Azul. Yewwet ugeffur deg yiḍ n wass n larebɛa ar wass n lexmis, u yettkemmil di tṣebḥit-agi akken d-tettwalim s waṭas di temdint n Tizi Uzzu. Yekkat ugeffur, yuɣal-d mbeɛd imi, akken teẓram, niqal teqqim tmurt tfud aman n tegnawt. Atan yuɣal-d, lḥemdullah, ttazzalen waman, ttṣubbun deg yigenni, ttazzalen di lqaɛa, akken ara ten-id-twalim akka dagini. Muqlet, donc, u mazal ass-agi n wass n lexmis ad yewwet ugeffur ɣef teɣzi n wass merra, d lfal lɛali i tfellaḥt, i ttejra, i bnadem, i iɣersiwen, voilà. Donc, nettmenni, bien sûr, ad idum u diɣenni akken ad yeččar lbaraj n Taksabt i d-ittessen aṭas n yimdanen aman deg-s. Tanemmirt-nwen, ar tufat.